Kipa umin, avela kihoukhomna Kuki Impact TV channel Chipinthei Talk Show avela kihoulimkhom thei dinga phat le nikho eipeuva Pa Pathen chu ithangvah u ahi. Tunia guest a kikou hi ahile, tutua dinga album hilou, film hoitah le minche ding tah action movie khat ahung kigon, hiche chu The Murder Day kiti film chu ahin. Hichea main actor le crew member mi ni toh ikihoukhom diu ahi. Amaho chu ahile, Milun Tony Sangboi, actor, chule Golthang Wilson Touthang, chukit le Milun Somai Khongsai, main villain a kichem hi, amaho toh kihoulimna ina nei diu ahi. Tun kipatna chu ana nei tau hite ve. Masapen in self introduction in ana pan ute o. Tony Sangboi a konin self introduction ina nei diu ahin. Ipi bola hiche kan sei nom ham ti kit tenga ahile, tulai eiho Kuki society a dinga aminche loi, chule Tony Sangboi hi amulou, aumdan chu lima, movie film dunga min mi tampin ana mu jing khat chu ahin. Ahivanga a background itobang dinmun ham ti koiman ahetlou ahina. Hijeh chun ban neicha kan doh ding ahin. Amasapen tah in actor Tony Sangboi toh kihoulimna chu ana nei masang hite. Self introduction achomlam tah in na, koi kho nahi a, namin lhung hi Tony Sangboi hi aham, ahilouleh namin lhung kei na, naphung min, chukit le nakum ijat ham, education, ahilouva le itobang dinmun a tutua na biodata na, neihin seipeh thei diu ham? Okay. Kipa ume, kei imacha hilou pen hijongleng, Impact TV te ngailutna kachanna jal uvin, masapen in Pu Kailun, Impact TV producer pa le Golhang Andy, nangni chunga kakipah e, sir. Kipa ume. Kei kahile, atamjo hin Tony Sangboi ana het diu ahin. Kamin tahtah chu ahelou tamtah na um diu ahin. Imacha hijongleng kamin beh hin phon lhange. Kei kahile Tamenglong District, Tatbung Village na. Oh. Tatbung vangkho a pat hung seilen cheng jing kahin. Kamin chu Thangneisang, Lunkhothang Thangneisang ahin. Oh. Kamin lopa Lunkhothang, houbung upa jong ahi e, kei film lama kakisah vang. Chule, tu dinmun a hi Churachandpur a hi ji le cha toh um kahin na. Kaji kacha toh. Chan chu ahi jenge. Oh. Kamin. Tua hi Tony Sangboi chu gol mipi in viewers tampi jong na, lunggimna khat chu ahung kilham lhan, ipi ham, golhang hisah loi jong atamin na, amel hoi toh abol theina toh in vet kah tenga ahile. Tua hi upa ahin, aji acha toh, tutua hi Churachandpur muna khosa ahiuve ti chu ihe tauvin na, kipa umin. Kum ijat vel nahi tam Tony? Oh, kei chapang cha kahin, kachapanna chungchona khangdong chakhet a jinei kanei tan na. Oh, oh. Tua hi tukum March 21 a chu kum 30 kalhin pat ahin. Oh. Kachapa jong hi kum 9 lang ahitai. Oh, apha e. Nachapa jong chu amel hoi den, apa kilou le mel hoi tei ding ti chu ihe uvin na. Kipa umin, nangma self introduction hichan chu ahin. Tun abanin a main villain a hiche The Murder Day film na, hiche action movie a kichem villain, double role a kichem kit nalai na. Kuki society a dinga amasapen double role a kichem masapen chu tua Milun Somai Khongsai, ama hi main villain a kichem hin ama toh kihoulimna ana nei u hitiuvin. Amasapen in Somai Khongsai, kei jong Andy Khongsai kin sopi khat ahin na, kipa umin i sopi khat hitobang platform a hung tou thei kei na, keima own in kipa thu kahin sei in na. Ahile tun self introduction nangma biodata neo khat iga het nom uvin, viewers tampi in jong. Ajeh chu film hi hung doh teng le, koi ham ti na, ahe nom ding in. Film hung doh masanga tua hin, nangin na, theng tat pen a nakiphondoh ahile, mipi te hi lung op kai ni, na down jep ding ahin. Lungset tah in, nakho ahin, namin lhung ipi ham, chule ji le cha nanei tam, cha ijat nanei am, na, ahilouva le education, na, qualification, chule ipi ham, ipi pi, tu le tu dinmun a hi, itobang dinmun a nadin am na, ti neo khat jong nahin seipeh vo. Amasapen in, Impact TV Kuki channel an bol, Sir Khailun chung le Sir Andy chunga jong kipa thu, live platform kamu thei jing kipa thu kasei in. Kei hile, loi le pai ho het dinga chu, CH Somai Stephen Khongsai tin heuvin na. Ile kamin tah chu le Ngamminlun Khongsai ahin. Tutua kaumna chu le, Langol Game Village a kaum in. Kakhotah u chu le, Mongbung, New Keithelmanbi lang Mongbung kho ahin. Tile, tutu hin kanu le kapa toh kaji kacha toh kaum uvin na. Kapa vang chu aum tapon. Insung mi ho, naote ho toh kabon uvin kaum uvin, tutu hin. Tile, qualification lang tile chun, iti sei dia, qualification lang hi, itia, inei lou, igenthei in, ana tah lou jeh a chun, sangtah ana kisim doh, ana kisim jou tapon na. 10 ho chu ana kipass in, tuhin, tia, mihem khat hi jeh a chu, hinna ding, hinna thei lampi, kihol in ti, ti sa, imu mu kitong nalai ti di dan hin na tutua hin. Chichan chu hin tin, adang sei be ding jong chu kahepon na. Kaumna le ho chu kan sei chu hi jeng in na. Chan chu hin Tua vang chu, hiche The Murder Promotion, ibol u hi na tua hi. Kipa um in main villain double role a kichem kit tutua dinga hi, action movie la dang Kuki society a dinga amasapen a film tu masang lang eiho tu stage hi, tu generation ti tau tina. Tua dinga hi na action bol dan u, na trailer ho kavet teng uva, mipi in jong ave uvin alunglhai uvin na. Camera angle kilah dan chule action, nangho actor ho le actress ho chun, ga het tunia vang hung jao pon, Helamboi Baite ho vel, a performance ho ivet na le na, ahoi mama jeng in screenplay dan ho na, hichu kakithang-at pi uvin na. Hichun, hiche The Murder Day hi hung machal in tin Pathen in boi in tin, eiho film industry jong, hiche The Murder Day, hiche promotion na ibol nau hi hung lolhing ding, a film jong hi hung hit mong mong ding ti jong chu Impact TV in ten jong na, tahsan na kanei uvin. Chule tua hi, Somai Khongsai, kasopipa hin, ipi ti sei dem, na tahsa kavet jong le kahet na, nang hi tutu dinmun a hi body builder na, khat jong nahi ding jong tahsan mi thu jong ana kijajap min na, nang na tahsa jong hoi in, na mel jong hoi in, koima chan, upa hi tin jong na, nagel pon tin. Hijeng jong le, tua hi nangin iti sei ding ham, body builder nabol hi, ipi jeh a nabol ham? Hiche body builder kabol. Kei masang 2000, ga kisei, sorry, 2017 ho lang katahsa patah ahin kei hi, mi gong, mi sang chu kahin, ti sei dia. Tu eiho sunga hi, mi gon thim a, sam hung sao thim le mi hin lou chang ne, se langa mi hin igel uvin na. Chai kei 2018 na hi, tia kei film langa kana lunglut in. Chai kei mihem khat hile, tahsa hoi le, tia damthei nei hung hin na, body builder. Hiche 2018 a pat a hi kahung kichep pan hin. Tuni chan gei hin. Kaphat on lai chan sea kakichep hin na. Chulanga film lang ahi teng le, chulanga kakichep chu kadalhah. Kadalhah ni jong le khun, tia nilhah le kakichep lou le, kahung thei ji pon na. Kahung kichep in, tiam, hitobang actor khat ham, chule film langa hung lut teng le, tahsa hung hoi teng le chun, ave ding ho a jong, amit dim in, athanom uvin na, vet nom nom jong um ahin thil hi. Chuhin tin, kichep jong chu, ahah tho e na, thih doh hi ahah ahin. Chuhin tin. Apha e, chu tutu na dinmun kati jeh a chu na. Body builder nahi ti vang chu na, hoiten akihe tan, kipa um in, hung machal jing in lang ti sanga tahsa hoi be na, hin nei be le chun, akideisah nalai nampi in na kineppi khat jong nahi tai ti jong kaga seidoh nom in. Chukit le tuin, aban in na, sopipa a kon in Golhang Wilson Touthang na, na min jong angei in, nang hi stuntman na, stunt choreographer nahi e ti hi akihe na. Ale kipapi nom jeng in, na mel jong, alhai silsial jeng in na. Ale, Golhang Wilson Touthang lungset tah in nangma self introduction nei bolpeh diu ham kati dan chu nangin, na min hi, foreigner na, foreign min ahi tan, umdan khat chu, Western min ahi tan na. Hia chu nang, na min tah hi ipi hija, na phung min na kho na, kum ijat nahi hitam na, ti neokhat na biodata nei share diuvin kahin tem e. Amasapen in, Impact Channel a kon in kipa thu kahin phong in, chutah le, Director U Lun, Sir Lun toh, aban le, laiya Sir Andy, amani chunga jong kipa thu kahin phong kit e. Kei kahi le Wilson Kuki. Chu ka nickname ahi in. Ka min tah hi ahile, Mangminsei Touthang ahi in. Media lah a chu koiman ahi hih jongle media neocha cha kanei in, hiche a chun Wilson Kuki ngen changin kakikoi in. Hichu ka min tah vang chu Mangminsei Touthang ahi in. Kei ka umna hi ahile, Saihenjang, Kaprang lui lang, chulai kho ahi in, Churachandpur. Kei ahile, chi tuchung Mother's Day film a hi stunt choreographer, chutah le stunts performance in kapang in, hitabang ho hi tu chan a dinga hi kagel le, kei le kei jong kakigel ji teng le, kalungthim a kakipah ji in na. Ajeh chu, itih chan kum ijat ham khat stunt kahung kichim a, video ham, film ham ta, ana kilunglut kha lou na, ana kichepi lou ahivang chu, training chu kibol ji, kichim ji na. Hiche ho chu, hiti chu ana kichim jing ahi jeh chun, hitabang opportunity, aban le, hitabang a chance Mother's Day film tho thei dinga kahung lut hi kakipah in, chutah le, avel in Impact chunga jong kipa thu kahin phong kit e. Kipa, kum ijat nahi tam? Kei hi 25. 25 running na. Kahi e. Oh, 25 running na. Ahile kum 30 nan phat teng le tua sanga na stunt bol dan kikhel jep jep di dan e na. Kahin kipapi in na. Kei hin katha nom in stunt bol ahivanga, katahsa thao tai na. Hiche chu ipi ham tile, mihem in idei vanga ibol thei lou jong tampi um in, talent chom chom inei uvin na, kahin kipapi in. Nam sunga hitabanga na stunt bol dan hiche The Mother Day promotion video na, trailer ho kahin vet nung khun na thilbol dan ho ahoi in na. Tuni Sangboi bol kana hisah hi. Ahivanga atamjo nang nana hi dan ahitai. Tua, hichu viewers hon jong hiche trailer khu ana ve leu chun, akichep, akichop dan ho, sang tah tah a akichop na ho khu tuni ahi tapon. Building khat a, building khat a ga chop lut jong, koima dang hita lou, Golhang Wilson Touthang na, ama hi ahitai ti chu kahin seidoh nom in. Tuna banin, Mister Actor Tony na, ama thudohna neo khat ga nei be tiuvin na. Tony nang, namin ache mama jengin, tulai inja kasei ma bangin, ate akhangin jong nahetan, na, mi ngaisang khat jong nahitan. Kei jengin jong golhang kana hisah in, tun upa nahi ti jong akihetan. Ahile, hitabang secret life nanei ho hi, na golhang lai chu ibol napohdoh lou ham na. Tua upat nunga hin pohdoh hin mi tampi jong lunggim tho ding hin. Hijongle, ipi jeh na, ipi lung nagel a hiche film industry a nahung lut na, iti kum vel a nahung kipat na, film ho hi nahung jao pan ham na? Film lam ti teng le, athanom jeng kana hin na. Ahivanga chu ka umnan ana jil lou na. Keiho Jiribam lhang khu, Tamenglong lam ka kho khu. Media lang thanom ho dingin chance hahsa mama jengin. Ajeh chu Lamka lang ho banga hi, lang phai lang ho banga hi, ei support ding le, ei kithopi ding le, lhaikhompi thei koima umlou tabang ahin na. Acha. Tulai hi mobile hung um tah jeh a, ajat jat hin bol tho ahin. Kana lunglut lai tah chun, kana genthei mama jengin hi la, Lamka lang ho a kana um jou lou jeh chun na. Hahsa mama jeng ka lunglut vang chun. Tah chu phat ahung che chen. Alhangpi a kei hi gamdang a um kahin na. Chennai, Madras a. Kum 12 tabang vel hinkho kaman ahin. Album ho chu masang lai chun khat ham kana bol khan hijongle, khuti lom lom a hit ahipon na. Hiche film line a kahung lut na hi koi dang jeh ahipon. Amasapen a hi Pu Kelvin Khongsai na. Ama hin eina kou a kahung ahin. Oh. Hijongle amaho toh khuti lom lom a mi het thei chu kana boldoh pouvin. Second na hi Pu Frankie Suantak. Ama kan kimai kha a pat a hi. Oh. Tuni chan a hi kache jompi hin. Chule a third na chu Anglo Kuki War film a dinga casting call audition ahin bol uva chu kahung lendoh ahin. Chennai langa pat na. Hichea pat a tu chan a hi atamjo hi Lamka a Churachandpur a ka um a hitia chu. Kei jong imacha mi vet nom kahi lou vanga, mi banga melhoi china thepna neilou kahi vanga chu. Ka um le lampi pi jong um um jeng ahi. Loi le gol ho ngailut kichang. Kah la director ho lungset kichang na. Short film hitale, film hitale, ka mu mu na chu hitia chu role select neilou va. Pan kahin la tou jing. Tu chunga hi kipa um tah a ka loipa Frankie Suantak in. Kei a di mong mong kiti le melse deh hin. Hiche film hi kana gon khom hon a na. Sir Fix Haopu Haokip le Sir USB panlahna jal a hung lolhing ahi, adih chan a chu. Sum le pai ima kanei pouve. Frankie toh ijakai kagon toh jou hon a hi producer ding kihol ahin na. Producer dang akimu jou pon eimi sunga. Tia chu Sir Fix Haopu toh USB Lhungdim in sponsor eibolpeh uva ka film hi. Atamjo hi loi le gol ho kakithokhomna jal uva hung lolhing tabang ahi. Oh, apha in, hichu film nan tho nahung lut dan hi, iti kum vel a nahung lut pan ham? 2016 lah chu ahitai. 2006, hichea chu henge kei vang chu main role ti ho kana tup kha pon na. Kakisong lel in, jinei chanei nunga hichan kahung lhun thei jong hi kakidatmo tho ahi. Achu loi le gol ho koma atamjo hi hinkho kana man na, ji le cha tong umkhom kha be lou ahi. Tia chu thanopna lang pang ahi jeh a chu kachepi jeng. Tia chu ol ol a kahung chal tou va na. Short film ho vel kahin bol a. Pathen lungsetna neocha cha pan kahin lah jou ahin. Eina ngailu jong chu atam tho nai, director ho hijongle tu chunga loipa Frankie hin alou thei lou a chu, main actor a nakichep ding ati jeh a chu, The Murders te ahung kondoh ahin, kakipah lheh jenge kei jong. Apha e. Nahung film industry a nahung lut dan hi, Kuki society a nahung lut nai nang hi, ipi ti sei dam, mi vom pul dou ahi e, ti ana kija jap jap jin na. Kei mi vom tong, ipi sei dam kha kivop khat mi jong kahi in. Atin na mel jong hi South Indian mi tah nakilou in na. Na role, atin nang jong hi South Indian ho film Kollywood na, Kollywood ngaisang mihem khat jong nahi in. So, do you have any favorite actor and actress Kollywood na? Alou thei lou, chuvang chu kanei mama e. Hijongle South Indian a khu gasei dinga Kollywood industry sunga hi 2008 kum a hi kavet masat pen chu Vaaranam Aayiram akitin na. Chu English pao sei dinga chu Thousand Elephant tina ahin. Saipi 1000 hiche film khu kahin vet a pat a khun a kahung addict ahi Tamil film vet hi. Surya na, Surya Sivakumar. Ama film 2008 kum a cinema hall a kahin vetdoh a pat a chu tuni chan a hi flop le hit tale ama fans kahi tai. Oh, apha e. Ken jong Surya chu ipi ti sei dam akichepna na film ama role ho kavet na hi. Comedian behseh lou. Ai, achu ama screenplay dan khu na ahoi na. Apha e. Na mel toh kitoh chet dia chu kei jong chun nang jong South Indian lang ho naha khohsah jep mi ti jong kahe na. Alou thei lou. Kipa um in, mihem khat in doi le tup nei teng le film industry a hung lut teng le khat khat na kona hi hita hi kilah son, ichang vel a eima chihna thepna chu hithei lou ding. Khat na mastermind khat chu share kibol te kilah ding, athepna, ahoina, abol theina khu kilah ding, en kithep chu ding na. Teng le khun lolhinna chu hung, hiti hung kigop khom teng le khun lolhinna chu hung um na. Tun abanin, brother Somai Khongsai na, ama toh kihoulimna ban ana nei u tivin. Brother, tu chunga nangin hiche The Murder Day hiche hi first performance hichu na, villain a nakichepna amasapen ham, ahilou le adang a album dang, film dang a na jao kha am? The Murder's Day hi amasapen nung ti ding chat nung chu ahi dih pon na. Hiche masanga hi Black Day na. Hi kana bol uvin. Hiche Black Day a ka lut nung hi ka loipa Sangboi na. Ama hin ta ngailut ka thanopna ho chu ahin. Ama hin khatvei shooting in hung in ne atin ka ga che le. Director ho, producer ho ti dam na. Amaho lunglhaina khat a ka um kha tia kei jong chang chu, lamkai langin ka ga pang in na. Ga sei le IM role. IM role a dinga lamkai la ka ga pan kha khel khel kit hin na. Jong kan bol jing uvin chi sunga cha ha tho in chi apa chi chu hin tin, chi jou a, chi shooting jou a chu tua chi The Murder's Day na. Chi pen a hi ka hung lut hin. Oh, chi nanga dinga hi Black Day chu first performance hi a. First performance. Ahung sohdoh ding pen hi, iti sei na, na jaona masapen mipin ahet ding, masapen hung hi di dan, The Murder's Day, hung hi di na. The Murder's Day hung hi di. Okay. Chi chu ahi in. Kipa um in, hichu hitia na loipa na, tuni nahin kou da hen lang hile, hitabang ipi ham chance ti tau te na. Black Day a hung chu na. perform na bol da le chun loi le pai nei lo um value um dan chu na. Hiche chu hi ta in. Na loipa tuni a kona na hung kihet hon a, Black Day perform nan bol, abana The Mother cha hi nangin panmun nan la hin main villain a na. Apha in kipa um in. Ale abana ka hin doh nom kit chu hile. Hiche role villain a kichem ho hi na, mihem tampi hin, even Manipuri na, Manipur film hin tang, Bollywood, Hollywood hi jong le. Bena kichem hi aphalou lou dinga bu kigel jeng hin, en jong na, screenplay dungjuia min, script dungjuia thosa hin, ama mihem tampi hin, bena kichem hi, villain a kichem ho hi, aphalou dinga min agel in na. Hiche hi nangin na nop ma na, nangma na thanop ma na kichem ham ahilou le, iti sei dam, script dungjuia ngaito na loipa tunin cha na pan he ta, na da sa sa na, na pan sa ham. Chukit le khat kan doh be nom je question ni na. Nang na loinu ti tau te na, na nu na pa, na nu te ho, na loinu hon phatsahna na pe am? Ahilou le nangma deidan ta ana, hiche film industry a na hung lut ham? Film industry ka hung lut na hi, keima ka deidan ta ti di hin na. Insunga hung chu ti sei da, inu jong chun adeimo pon jong le mi upa khin. Mi upa hi ja chu ti sei da, phat ong na nei le chi lang, phat ong na nei lou le chi hin, ati jeng hin na insunga mi nu, inu chun na. Chu hin, hinla, kei jong ka sei jing ka nu kom in. Kei jong ka thanom in hin o ka jao dia ka ti le. Nge, na thanop na in jao lang hi jong le. Mi lah a um dan chi dan na. Ti chu inu chun ngailutna jal a chu i hil hin. Amaho sang chun kihe mei thei tan hi jong le chu chu. Inu in phalna ipi ja chu chi villain a ka hung kichep hin na. Oh. Ka hung kichepna sunga jong chu, ken ka deimo na jong chu um poi. Ga sei dinga chu director pa chu le ka loipa Tony Sangboi in cha na pan de ti le ken jong okay, pang jeng e, ka ti jeng hin na kei chu. Dan le, mihem khat chu i hung mitdoh ding teng le chun toh si, toh thada um nei lou ding hin. Hichu. Abona chu bol thei jouse hin bol ding teng le phat khat teng chun mihem chu hung kilolhing hin na. Chu kan tia direct a alin tup sanga neo a para hung kipat jo chu alhou joi ka ti na nom hin na. Dia, dia. Apha e, tua chu nanu in phalna na pe a, na jiten jong support na bol ji hi. Family support um lou a le eima dei seh seh a na toh kiti insung mi toh kitoh louna masapen hi na. Family a kona hitabang full support na mu thei a le, na lungtup, na thanopna jong chu lolhing ahi tua hi. Chu ho jouse in ngaito teng le, kilungkhat na, kitosot apoimo dan chu na. Tua eiho Kuki society a, atamjo hi, mihem hi, family in son lou. Na, ahile, achapa ham, achanu ham khat chu la melhoi mama, a talent kiti tan ti na. Adih. Ahile, amelhoina ho, athanopna ho, ahi family backup anei, support abol lou jeh a khu, abol theina ho, amangthah ahilou le, na, ipi ham, a talent nei ho chu, ahaimil chai ti taute, adalhah ho tamtah um ji hi na. Hia hi, nu le pa te hon jong, family sunga hi, ichanu ichapa ham khat, amel beauty pageant ahilou va le, actor ding ahilou le, ipi ham, na, khat na dinga lunglutna ichan nei a le chun, support jep ngai na, full support, neo khat hi pe a le, tua hi nanga konin jong na, akihe in, kipa um in na, henu hi in chule na loinu chung jong avel in kipa thu kahin phong in na. Tuin abanin, brother Wilson na, Wilson Touthang toh, ana kihou khom kit nitin. Wilson nang, khat kahin doh nom khat mi bro na. Tua hi nangin, hiche stuntman na, stunt na bol ji na ahi, umdan chu, hiche film promotion na bol, hiche film a na join hi amasapen jong hi ding tahsan um in na. Ahile, adang dang film dunga na jao. Video, short video ha jong kana bol tho ji. Oh, short video na na jao na. Ahile hiche journey kiti le na hung hiche stunt na hin bol patna patna tu chan gei a hi. Hiche stunt na bol sunga hi kisuhkhahna na ho na nei am? Ahilou va le hiche journey sunga hi ahahsatna na, anop ni um te ding hin na. Neo khat nei ga seipeh o. Stunt ahung kiti teng le hin direct a kibol jing thei thil ahipoi na. Stunt ahung kiti teng le hin number one na chu training, effort pe masat ngai ding, chuteng le stunt line a hung kilut ahi na. Hiche chu ahi jeh chun, Pathen lungsetna in stunt kabol masanga hin phatechan training kakibol masa jin na. Chutah le training lai, stunt line a hin kahung lut jin. Hiche chu kabol sunga chun kisuhkhahna, tuchan in vang kisuhkhahna vang kanei naipon na. Kisuhkhahna ahilou vanga chu, ti sei ding ham, kilaljap ji val in na. Hiche a kona khu lalna ho vang chu akimu ji in. Kei tuchan a hi stunt kabolna hi kasah pen hi Tony Sangboi toh kana bol masatna pen ham. Dahan kiti na, Gamlen kiti ve ta. Gamla a kabolna, chulai a kabolna uva khu Tony Sangboi jong akisukha in na, ken. Hiche uva chun kei jong katuntun lang sisi hi gamla ahi jeh a chu na, songkhol kiu a, aki jeh a chu upai um talou, tulai a ki imun ten min camera an vet phat le tia, ta kilou e tina ding pa kiha focus val in na. Ei jong sacrifice kibol a, tulai a kimut, aman tu chut chut na inei ji ngai ta cha. Hiche chung bou seh chu hah kasa in, tua kisop le le ho, kile le le ho ana hin, Pathen lungset in tuchan vang akisukha naipoi e. Oh. Apha in na. Hiche hi stunt hi koima pon bol theilou hi na. Kibol theilou, in jong kasei ma, ken kabol nom a, kabol theilou khat hi. Chu nang nabol thei pa hi Pathen thilpeh khat jong ahi. Ahi chu eiho Kuki society a bol thei tampi ana um ta jongle. Vet thei mu thei dinga ahung doh masapen loi khat ahi, kagel in ken jong na. Hi ahi, hiche nan bol hi, nangin training na mun chom chom a ahilou le master um dan chu kung fu master um in na, stunt master dang dang um in le na, taekwondo, Shaolin kung fu um hi le na. Amaho a kona nan jil ham ahilou le na, nangma personal own a kona na, thepna hi nan nei thei ham ti hi kaga het nom ve. Kipa um in a question doh chu, kei jong ka answer nom behseh in. Chi question, chi hi, kei stunt kahung kipat dan hi na. Kung fu chat jong chu kakijil poi, aban le, tahi, karate ham, taekwondo ham, ahilou le wrestling ham jong chu kakijil chom pon na. Kei kijil chu amasapen a ka line lutna hi acrobatic na kile lampang ahi in. Chu kile chu kabol in aban le B-boy freestyle dance ati ho khu na. Chu khu kana kipan. Hichu kahung kipat na hi 2014 lah chu hung hi tan. Ahin 2016 chu ka off in na, kum lhung kei a keng kisuhkhahna kana nei na, training bolna in. Hiche jou chun 2017 a chun kahung kithah jop kit in. Hiche kan bol a training kan bol sung sese a chu, Pathen lungsetnan kisuhkhahna aum pon, aban le koimacha koma kakijil pon. Alhangpi a hi self taught ngen ahi in. Chu phone kana neilou ahin, masang lai chu phone kana neilou ahin, self taught ngen a kana kijil na ahin, phone kan nei phat na chu, oh, hitabang bang a hi min abol hi ati ho chu kan mudoh tan na. Hiche a kona chu kei jong encouragement min abol thei le, iti ken jong kabol thei da ding ti khat jong kahung kan nei tan, challenge kei le kei kakipe in. Hiche a kona chu ol ol a step kan lah in tin, machal, hita chu machal kahung hi e. Oh, kipa um in na. Hichu, hitua naga bol theina ho hi nangma gutchu ji ahi na. Gutchu ji ahi. Chule langa inu ipa te ho kipah ding jong katahsan in na. Ahi chu phem tu, icha khat in hitabang mi bol theilou khat ahin bol thei kiti hi kipapi um tah khat jong ahi in na. Na stunt bol dan ho, enjoy trailer a, enjoy kasei ma bang chun na. Na kichop lhah dan u, inchung khat a, inchung khat naga chop mat ho bang ho khu, eiti hin kive hen lang le hithei lou ding khat thil khat ahi in na. Ahi a nang naga bol doh ho chu gutchu ja, nang le nang na kitahsan in na, kahin kipapi in na. Ahile tuin, phat chomkhat na dingin na, break chomkhat na lau te, ikihouna jong sot jep tai na. Kipa um in tutu a chun, phat chomkhat a kihoulimna chu ichai uvin, tua hin break chomcha ana lau hite. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju thengsel a kon kisem ahi. Khuihi, taste the heart of Manipur. Happy Mother's Day. Tu le tu hung kisila tauvin, na umna mun, ka um kimvel u ahitai. Under Section 354, Criminal Code of Procedure 1973 chu ngonga thi masang si khai ahi. Kigel up milun. A free press, fundamental rights of democracy. Macro Gang contractor, USP hi chu na. 5 crore na pe nau vinge. Yellow Man Gang ho chu na that chai uvin. Tampi pa ma. Duty na po ding le. Cha thek na bat kia. Nei lo gen thei te koma. Sum na kithum jiu pa. Na ki ohi nam se. Thibin. Hello. Lungset thei kai poi. Chen. Nei na hen. Nang hoi na mui ta mi a, kei song na wap le le am. Ha? Boss, iti Khongsai chu hing nalai do. Drugs Lord, Mister Hangsai, you are under arrest. Hello. Ipi seiya kinei na im? Na cha ni suhil khat, na ngaidam thei lou ve no. Kipa umin tutua chun break chu ana kichai tan, avel in kihoulimna chu ana ban jom kit tau hite. Tuin, tuni nang toh ana kihou pai kit hitin na. Hiche promotion ibol nau, hiche khat The Murder Day hi na. Ipi jeh a na, hiche hi film hi nahin bol u ham na. Chule producer koi ham, director koi ham na. Hiche le sponsor koi ham na. Okay. Chukit le ipi value na, ipi ham target main topic na, ipi ham, vetsah ham na. Ipi vetsahna a hiche The Murder Day hi nabol u ham. Tulai hi, akisei le adia Churachandpur lang hihen lang, Kangpokpi lang hijongle film actor hi atam mama jeng in na. Hiche lah hoa chu kei jong kahung jao pha ahin, film actor khat na chu na. Hia chu ilunglutna jal a chu phatecha director ho thu kimanga, amaho seisei kimanga na. Director hon jong nampi khat hina jal a chu, nam khat, mi het khat Kuki hina jal a chu film neilou hi apoimo jeh a chu director hon khun tia, ban ban a hin hol jiuva. Koi hi kimang le tia ha. Tabang chu hia chu Franklin jong kei hin kimat kha hin. Kei jong kakipah in ama jong kipa ding katahsan in na. Nampi khat hin jal a chu film neilou apoimo dan, chule adia eiho Kuki dan a. Kuki film industry a kivaipo ahiuvin hiche a chu Kuki dan hin film hi akinei lhom mama jeng nalai jin. Hiche jong chu gelkhohna jal le nampi ngailutna jal le thanopna jal a chu, lunglutna jal a chu film hi kum khat a khat beh ni beh bol u hite tia eimi media kihou a kahung kihou u ahin. Chuchu ahi jeh a chu kahin pat jeng u ahin na film hi. Producer ding kahung boi kit tauvin. Ahile producer chu alhangpi a chu director pa hin atamjo na computer editing charge, camera charge aman akihol ahin. Hiche la chu sponsor vang chu chele vale na a khorso them ding, transportation, refreshment, makeup. Hiche hi Sir USB Lhungdim le Songsibo a Sir Fix House, Fix Haopu na. Ama khun tamjo hi eipohdoh peh uva, hitia chu kahung machal u ahin na. Adia keiho shooting sunga chu nikhat na hi 10,000, 20,000 lutna kum jong um ahi. Hiche jouse chu amanin ahin vetkai hon a na. Sum le pai lang neh le chah imacha boi lou a. Hiche film chu kahung lolhin u tabang ahi. Chan chu hi jeng e. Oh, kipa min na. Hiti pasal lunglen na. Pasal Kuki chapa, tah chapa ti tau te. Hitabanga sponsor hin bol, direction hin pe na, ahile producer ga hi kit na. Eimi media te chunga kipa thu kahin phong in na. Ka kipa ve keiho chu, hitabang Kuki society a hi, eiho film industry hi uvin na. Apodoh ding umlou. Ahivang bol theilou sasa in bol uva. Ha sasa, siki makhai, hita hi sopi u le nao khom a kidon khom a, boi tah a, na hahsa sasa hin kitongdoh in. Ahivanga comment kine kit thotho hin. Ahoilou bad comment kimu kit. Um mama te chu. I het kha lou mi ahilou le. Sei ding hol te hi, eiho hi. Sei phat sangin na, kidop tu lunggel hi umlou hin, eiho society hi atamjo hi. Hijongle, bol theilou sasa bol u tiuvin, ahilou vale, ipi ham, pan theilou sasa, na changsa kipandoh ji ta a, hilanga bad comment jat chom chom hung ki comment kit na, ahilou le, adang dang a kona thu jat hung kija, hung kiseisetna hung kija pa ho. I thanopna hi bei ji hi mi hi na. Hijongle, na thum uva kahin tep nom chu keima ona kona. Thaset lou ding, hitabanga min backpin ti tau te na, backbite ti tau te. Chutabang kiseisetna, kimitthipna hung um teng le, ipi ham, kinolhim be na aman de na. Kalsun be na kilah de. Ajeh chu mi ngailut, mi seiset thei hi khat jong chu i lak hung kipan tai tina ahi o. Kipa um in na, producer ho ahin, director ahin, actor jouse ho chunga kipa thu avel kahin phong kit in na. Tuin, brother Somai Khongsai na, nang toh ana kihoulim kit hitin. Tua hi, bro, nangin hiche main villain nahin lah ahi na. Hiche main villain nahin lahna sunga hi, nanga hiche film performance nabolna hi ani vei chan nahi ta chu na. Ahile hiche sunga hi, ahahna na, anopna um tei ding katahsan in. Hiche toh hin chule, tu dinmun actor hen lang, actress hijongle, ahilouva le, mipi ho hetthei dinga neokhat body builder, physical fitness ngai, angai in actor hina in na. Hiche ho hi, themkhat seipeh nom nanei ahile na, khatvei mipi te jong neokhat, nangma lunggel ipi um am na, nasei nom um am ti chu kahin doh nom e. Question chu hoitah ahin na. Sei dinga chu, hiche shooting lai hi, shooting hi ahahsa e, koi ham anom e ti vang um hih inte na. Ahahsan, kisuhkhah jong chu aum helhul in na. Kei toh Sangboi jong khatvei fighting kabol le, thi juma kachalpang kata keh jeng hin na. Nal a nal hin. Chu ha keh jong chu hi dih pon jong le thi pot ding hin. Chutabang jong chu kitoh in ting le. I che le vale na kei hi phai a pat na Churachandpur kadal ji hin na. Director pu in an phone le kadal jeng hin. Jam tile kalunglutna ka line khat ija chu kadal jeng kei nong. Aphat chat na. Amaho kisuhtum sang uva kaga lhun masat ji hin na. Che jong tampi khat in. Khatvei jong keiho hi, Chalva Waterfalls ve a kache u le keiho hi. Kalhun u le. In kou jeng in na. In kou phat kei jong chun kangailut, kakhohsah jeh chu, kahung kan le dal kit jeng ahin. Tua kei jong kajot pei pei hin, Churachandpur cha shooting kabol uvin, nomtah in kalal jong kalal thei ji uvin. Ilal teng chun director pa hung mo lunghan chu le, keiho jong kamo lunghan uva chu. Ilolhing ding kona chu kinah kibou sanga chu, tia kibol khom, ilungkhat a, hung lungkhat hi, hung kipang khom kit a, kibol ji hin. Ahah vang chu hahsa e, film khat kiti chu. Eiho nam sunga chu producer ti ho hi ahah in na. Film khat bol ding le. Eima khat, eima a pat a sum nei a kibol jou le vang chun, tua sanga murder sanga hi hoi deu a jong ibol doh diu hin na. Nam te sum ahin thil ki, eiho film bol hi, tia quality hoimo tah tah tampi um tho hin na. Chu ahoimo vang a chu a pra chu kisep u hin eiho hi. Tua hi The Murder Diary hi 25 le hung release ding chu anop nop lou chu na. I vet khom diu hi in. Kei jong chu ka them e ka ti na hi pon, ka acting jong chu hoi mai thei, hoi lou mai thei, ka kimu nai pon na ken jong. Jong le director pa jong ka acting chu vet le na la sa in, kei hi double role a kichem ding in na. In dei lhen in, cha main role lang thim a kong lut kha in, ken jong ka phat nei sun sun a ka jo chan a ken jong pan ka la e. Oh. Tua chu main role villain a na kichem ta chu na. Main role villain a kichem. Double role hi double role na. Apha in. Hichi nang na performance na gut chu na, enjoy sei ma boi. Mihem in gut chu na na, lolhin na jong api um mai hi na. Ama a gut chu jouse mo chan chan jong hi kit lou hi. Tua nang na gut chu jeh a chu na lolhin hi tai. Theng pen in sei ding in na. Na gut chu jeh a na lolhin in, tua chu director ho, sponsor ho, ahilou le producer ho lunglhai na na chan a, tabang role, main role na kichem hi na. Ti chu pep na thilbol thei na, na bol hoi dan chu a kihe ta in na. Ibola nalmo da ding ham? Ahung sodoh teng le, na la nal ding hi, a trailer ka vet jong le, ka het jing hin na kichep na ho na. Ale tua nangin physical fitness, damthei na hi thupi pen in na. Damthei na a thupi pen in jo kan sei bang a chu. Tu generation to actor ho, actress ho dinga, neo khat damthei na thupi dan le body fitness jong ngai in na. Hiche ho hi neo khat na sei thei ding ham, ti dan chu. Na, sei thei he chu na. Actress, actor ho koma. Ta kei chu chapang cha ka actor hung lut pan pan khin, ka sanga senior jong um ding na. Ka sanga senior tampi um ding hi society chu. Het dinga chu damthei na hi ngaicha hi. Shooting te jong le damlou le ti ki shooting ding na. Shooting thei lou hin. Fitness jong ngaicha hi ka ti nom in. Tahsa a damthei na dinga chu fitness la a i tahsa hung sep hoi a. Ting le, i album bol na ham, i film bol na ham khat a chu i tahsa hung hoi le, mipi vet nom khat chu kichang hin na. I mel hoi da jong le, pasal pa chu a tahsa vet a hoi e, tina khat chu. Ahum te chu mipi vet nom na khat i chunga hung chan ting le chun. Ei jong kipah, mipi na vet nom khat ahin na. Sa actress, actor ho jong. Ja, nge mihem chu thil se jong kibol e pasal kin na. Chu chu, sei lou ang chu um sa hin. Pasal khat, phat se a mi ho se kingol sa, ti ne jong he pon. Pasal khat hin ja chu kingol sa jong um in, kingol sa thil hi limit kihet ngai hin na. Eima tahsa in a toh kha val ding behseh ho hi bol lou a vang ka dei na. Chu chu hin tin, actor ho, adeh san in actor lang ho ga pha hing in na. Actress ho chu le, actress tan. Actor ho koma ga te, ta khat le khat kidem tu na. Ti jong hi bol da leu hen ka deisah pen hin na. Hi chu. Tua kei bang khat ka bol khel na chu actor khat in a dei, i deisah pi lou le, as bro na thil bol chu, chu hoi lou chu, sang in chi kha jo in bol in ti. In til le, kei chu ka khantou jo. Ni hua hi, i kisei leu, i kisei sit jiu, i kisei sit doh jiu ta na. Sa chu sei sit sanga chu, ama jo chu tosot jo te ti ka tip na nom he na. Actor ho koma. Chan chu in ti. Apha e. I chu film industry a i hung lut teng le, mi melhoi kitetna tabang khat na lut ji na. Chule ama talent na. Entertainment program ho dungvel dung um dan khat chu. Perform na ga bol le, mi hoimo tah khat um dan khat chu ka te. Hoimo le jong le talent khat anei kit na le chun mi vet nom chang a chu o. Na. Ala actor ding khat jong chu, pem ahung kilom lou behseh a le chun mi seiset chu chang thei khat jong um in na. Ta amel hoi jeh a, pem abol thei khat jong um kit na hi na. Hichi chu kipa um in, damthei na jong chu apoimo in, physical fitness jong, pem body na, fitness jong ngai jin na, actor ho, adeh a na sei ma actor ho na. Kipa um in, aban in, brother Wilson Touthang na, nang toh na kihoulim khom tin. Tua ken kan doh nom hi, nang stuntman na hi in, al nang a, ga sei ding a chu, Hollywood dunga na, Kung Fu Master ho, Jet Li, Jackie Chan kiti ho hi, nangin um dan chu, amaho a kona jong khu, fighting ho jong khu, na kop pai pai toh kilou vin na, ka ti stunt related tho am, ale, ipi ti, akikhetna um am? Hiche fight scene ho dunga, aman ho khu na, iti sei dam, a movement ho khu, nang bol toh hin kitoh am, akikhetna ipi um am? Stunt ahung kibol teng le hin, hinge, midang a jong akhangtou ho jong kive teitei ding ahin na. Hoilai, hoilai hile. Hiche chu eiho hi mi nungdal te ihiu hin na. Hiche chu alou theilou ahin. Stunt choreograph kahin bol masat pen a chu ken jong, hiche masanga jong chu hinge, thil dang dang kana bol thou na ahivang a chu fighting vang hi kichi line khat na kana chepi lou ahi jeh a chu na. Fighting vang hi kana bol thou in. Fighting kahin ve in na, ajeh chu kasei kit. Kahin vet a kon a chu alhangpi a kavet hi, Jackie Chan na. Ama hi everything combination ahi in na, a choreograph bol dan ho hi kadei, kangaisang lheh jeng. Aban le Tony Jaa ahin na. Tony Jaa ahi, ahile everything is perfect na. A move ho hi clean that jing ahi. Hiche teni hi phatecha kahin vet in tin, themkhat study kahin bol a. Hiche keiho chu, keiho, The Murder Day film hi choreograph kahin bol pan ahi in. Ahivang a chu isei ma bang uva chu, eiho, eimite chu sum neilou te na, mi nungdal nalai, ima jouse economic chu nuilang kihi nalai ahi jeh a chu, thil idei dei banga chu ijat kigel sang jongle idei banga chu kibol jou nailou ahi in. Bol thei kham kham a chu tuchung film a hung kibol ahi in. Chu midang toh te dinga chu imacha hi nailou ahi in. Idam uva le, chusanga hoijo a jong maban a ihin bol be nalai diu ahi. Kipa min, ahi chu hiche stunt bol hi kiti hi a risky in na. Ibol khel a le thina jong kisuhkhatna thei tampi aum in. Nanga hi actor ahilou villain ho, practical tah a na natoh hi chu nanga hi a tah khat um in na. A risky kati na khat, nabol khel thei ma le chun, akisukha nahi jeng ding ahin na. Hia chun, kahin kipapi in na. Ahile, hiche, nangin ipi ham, natha nopna, na talent pa hi nakihet in na. Nakihet dungjuia nangin nahin boldoh hi chu tua hi na. Ahile, hiche The Murder hung kichai hen lang hile na, ipi, abana hi film ho hen lang ahilou le action movie a appointment nanei tam, umdan chu na, amin ngaichatna phone ho, call ho hung kha tam? Tribal u te toh khun na. Kakigui jop uvin. Undercover hi kabuipi nalai uvin na. Tua hi scene, fight scene ni lang hi kana pang tan. Kei chu choreographer kahi poi, ahivanga chu fighter, performer in kapang in na. Hiche hi last fighting lang hi sao tah ibol diu ahi atiuvin. Hiche director hon ahin gun dungjui uva hi mabana hiche dinga chu kakigun jing ahin. Aban le stage dang, hiche sanga stage dang len jo ahung um a jongle stunt lang ahi hen lang, fighting performance langa hung hi dinga le, opportunity aum le chun welcome, welcome ahi jing e. Apha e. Hiche chu ihi na, kithokhom kiti chu. Ami abang khat chu, ipi ham abol theina kiletsah pi jong um kit in na. Gollhang Wilson nang vang hi napha in, akitepna jouse a hung ding ahi. Tua next film industry jat chom chom inei uvin na, eihon firm chom chom Covid a sunga inei uvin. Amahon jong film itobang hin podoh jongle na, action movie hung hi kha, action film hung hi kha le, stunt bol ding tile chun nang chu direct a call jong hung lamvai hitai na, ahung teng le chun nangin welcome nati ding hitai na, kipapi na um in, injo nasei tuni a, a movement, ama practical tah a natoh ho khu, live a behind the scene ho ivet ji teng jongle, athupi in na, agil lheh in na, hichu, ama thil, a screenplay dan ho ivet na hile, a unique in na, live tah a, athepna mong mong a bol ji chu o, chu tuni a khu na. Ahile amaho fight khu Thai fight hi na, amaho Thailand, Thai fight ti tau ti na, Ong Bak ti ham. Amaho, ikham, a fighting khu jat chom beh kit in na. A Chinese ho, ahu Shaolin Kung Fu na, chom kit ahi na. Hiche ani ni anan kop thu a nangin hiche nan bol hi in na, kahin kipapi in na. Tun, tuni nang toh ana kihoulim kit hitin. Tua hi tuni nangin film appointment na, nanei am? Tu masanga, tua mabana hi na, chukit le, nangin itobang film hi jeng jongle na, main actor hen lang, supporting role hi jongle, min ijemti a hi tepna nahin nei le na, nanop ding ham na? Hichu nang tua main actor nahi in, hero khat nahi in, mi abang khat khu main actor hero kahi in, supporting role a min ko da ahi na, nom le, main role ka la lou di le, ka nop lou di, ti jong um in na. Chi ho chu personal khat um in, hinge a chi chi na lhungpi chu um nante. Ijam ta min ti chun tep na nei le na nom dem. Chule, mabana appointment na nei em na. Neo khat na hin seipeh u. Ba kisei sao le bela na. Tua Eimi Media hin project khat ka nei kit uvin na. Nunu kiti khat upcoming hi ti. Hichi hi action thriller mama hung hi ding ahin. Script ijakai vang a kichai ahi tai. Director hi Sir Frankie mama hung hi kit de hi. Chuteng le Golui Thusim Galngam Hangsai kiti khat na. Hichong hi kamasanga tu lha sung mama ha shooting kan pat kit diu ahin. Chule upcoming hin ni thum vel ka nei e. Ana kichaisa Kuki Black Day 2 jong na. Hichilai jong hi pan kana la ahin. Ahung ki release nai pon che September a de hin. Hinge calling chu ahung ji in na. Bro Tony phat ong na na yam tabang tabang hung kiche mo ti jong chu aum jing e. Actor khat dan a kium ta ya chu ima cha kilou vang a. Hijongle tu dinmun ta chu ka boipi pau hi The Mother's Day releasing ka ngei a hi. Imacha project ka la nom lou ahin. Aumsa chu keihon ka nei u ahin na, ka bol diu pa chu. Nunu kiti pa chu ka masanga hi kei actor hi na, ka hung kichep kit diu ahin na. Hichi hi lungset um ta family thusim. Ahi kit in action ang jao ahin. Alhangpi a action film ngen ka lunglut ahin keiho hi na. Chule, Golui Thusim khat ka bol uvin na, tulai ta abul ka pan tauvin. Hichi hi Israel langa Sir Sakhar Thangneo Haokip in produce ahin bol na. Ama script jih khat ahin. Hichong hi, hichi film a hung hi role poimo tah khat ka hung chan kit hin Lutom Laisui kiti khat eiho culture film ahin na. Chia khu role kahin lah kit ding ahin. Chuchu ka masang upcoming ahin. Nunu vang chu tua hi maybe next month ho a shooting ka pat diu ahitan na, full film. Chule Kuki Black Day 2 a chu hile KNA lama role poimo tah khat ka tuh kit ahi. Jat chu hi jeng. Album jong hi khat ka nei in na, akisei le. Nangho loi to mama i bol hin Lungdeinu 4 hi. Kei dinga Motion album official a chi hi. Ka upcoming ahi pen in na. Tua tu lha sunga hung ki release mai thei hin. I hon het nang na het mai thei hin, nang hero khat na hin na. Kei jong chu nangho Lungdeinu team a ka hung jao ti chu Mangkul la sa khat kan tho chu ahi jeng in. Chu ho sese chu agoma film thum toh album khat hi upcoming ka nei dan ahi. Oh, kipa min i chu, tuni nang kan avela khat kan doh be nom kit chu hile. Na performance ahoi in na, I think le, very good talented khat nahi in. Ahi chu na mai jong ngal in na, mi ho ji jong na them in, I think le mi ipi ha, mi toh iti kimaito a, ipi ti ki welcome to a, ipi ti kilha di ham na, ti ho na them in, thusei jong na them in na, kahin pachat in. Ahile tua hi, nangma life hi tua hi kum 30 nahi in na. Kum 30 nahi chu, mi abang khat khu, ipi ha, akum ahung tam jep teng le khun athase um in na. Ahivang tua eiho senior actor ho, tua, Pa Letthang ho vel ho khun a um dan chu, director hi chu um dan chu, senior director, senior filmmaker ho, ya, filmmaker hi chu. Amaho khun, te nung voi nunga, ipi ham, tuni chan gei a, na, ipi ham, jani vel gei in jong, heno nei ngai lou tam, part 2, na, so kibol in na. Yes, so, bang khu, one of the film, most popular among the Kuki society a dinga chu. Amin chi loi khat hi. Chi hi, koi ham te, ahan ho, themkhat senior actor ho, senior director ho, filmmaker ho hin, and Kuki nam sung hi angailu uvin na. I nam sung uva, hiti tabang media lang, ahilouva le entertainment thil na lang ho le, hiti tabang film lang a hi. Ahan lang hon in tosot jiu va hi, tua hi imachal khah uvin eiho jong na. Hiche amaho jong Pathen phattheiboh uvin tin na. Ahi chu hi, leiset mihem hina a hi, alou thei lou na. Um teitei ding. Thil khat na um tan. Aban next generation teng le khun, itabang lamdol a hung kimanchah kit ham kisei thei pon. Ahile tua hi nang na kum 30 nahi in. Na kum hung tam teng le, ti taute na, hijat jong ti da taute. Na kum hung tam val teng le hin, nangma kigel nan limit na kisem am dan chu kum 30, 40 kahi jou teng le, vel in bol kit tapong kate. Na, film lang in dalha tang kate, ti na kigel na um kha am? Kei vang chu, thingpan a sei ding a na. Kol le vai ho, adia South Indian actor ho a kona hi. Lunggel nei tah, kana khol ji a. Amaho jong kho lhangpi a kho, a film lui kho, a hit lou atam jo ahin na. Kum 40 hung val va pat a kho, atahsa u hung hoi cheh cheh. Hung hit cheh cheh u. Amaho loi tabang ho kei jong hin di kana kiti jin, hijongle mihem hinan i nei na talou jin na. Ahahsa mama jing in. Tua kei hi adih chan a chu ka career la hung kipan pan go ahin na. Actor lang ka lunglutna chu. alolhing tabang, alolhing lou tabang chu kahi nalai jin hijongle. Tu chunga keima ka debut film, ka first film hung ki release ding ahin na. Adanga chu le short film ho vel vel mai mai kana bol ahin. Hinge kajo a le jinei chanei kihi jongle aboi pon na. Number one, ijinu, inu ipa sanga ijinu toh ikitoh pou le ahimo ding aumpoi leiset a. Jinei khat, pa khat dinga na. Ijinun, ijinu thu chu mo lah ding ahipon, ei thu aman mo lah ding ahipon na. Ya, nupa kikah chu isuh dih pou ahile. Hoilai in American in kiche nang, Burma gam a kiche nang, ipi a kipang jongle, hichu nampi natong kihin na, film lang hi, public figure khat kihi ahitan. Hia chu number one a thupi pen chu, hichu hi ilunggel nop, anopna ding le, ikipa jingna ding le, ilamjanna dinga chu ijinu toh kitoh phot hi poimo kasa in na. Jongle chong chu mihem hin jal khat vei vei la kijou ji poi. Kinah kum lang aum jin na. Film shooting a nungah ho toh lim kila a, nungah ho toh album film ho abol khom ji a tam veipi akinah um ding ahin. I society uva jong hi. Ken jong katoh kha mai thei ahin na. Hichu ho chu. Hinge pasal khat hi a ilunglut tah tah le actor line a kache ding ahi ti lou vang chu limit umlou. Kum 50, kum 60 chan a jong panmo ahipoi. Chu hi kei chepi got. Apha e. Te jong le chun na bol tho tho ding hi na. I reng pa chu actor kihi ta a chu. Katahsa hung voi lha ta jong le. Director in eilungset na offer eipeh lai seuva chu na. Any role accept hi kei vang chu. Kipa min kineppi um tah ni in na. Injo a nasei ma banga na jinu ho na, na loinu ho in. Nungah ho toh nahung kipost a, nahung ki, lim nahung kikap khom teng le. Chuchu mihem hina, mi lungneo hina. Hichu na it val ji hi. Val ji kisei. Na ngailut ji hin. Nangin jong ei ngailut ji a, ei pho a, hitia chu kilah mai pa hina. Aphai, ti na gel thei ji na. Tun i kihouna vang sot jep in na. Phat chaina lam chu in mano diu hin. Ipi hile Impact TV a kon le na. Khuihi na, Khuihi tia kon in gift aum in na. Hiche hi khat khat in hin pe uving katin Impact TV a kon in na. Henge. Hiche khat khat ga kipe son uvo. Kipa thu kaga sei in, hiche hi Khuihi company na. Amahon hiche gift eipeu hi, ken kaloi ten ga pe son kit inge. Ka kipa uve, sir. Kipa ume. Kipa ume. Tua hi ikhat, phat chaina lam chu hi in, brother Somai Khongsai in na, hiche Impact TV kipa thu nasei nom a jongle phat chomcha na, phat na kilu thei e. Kipa umin, Impact TV Kuki Channel proprietor pa na, Pu Khailun. Ama chunga kipa in, so, Bro Andy chunga jong ka kipa in, tuni hitabang mun te chang dinga jong kana kingaito lou, tuni ka chan thei jin na, ka kipa in. Kipa. Ti chu, chan chu kan seidoh nom e. Okay. Pu Paulinthang Khongsai chunga jong ka kipa in, Khuihi na, amaho chunga ka kipa na salam kan bol e, Pu Paulinthang Khongsai chunga. Impact Channel, chutah le Director Pu Ulung le Brother Andy chunga ka kipa na kahin phong in. Kipa ume. Nahon hitabang platform nahin sem uva, keiho ahung blooming ti ding ham na, hung blooming ding ho platform neipeh uva, mi masanga showcase neibolsah thei jiuvin, amasapen nangho chunga kipa thu kahin. Chutah le hichea refreshment special tah hi ahin pe Pu Major Paulinthang Khongsai chule Khuihi Company Industry chunga ka kipa na kahin phong e. Ka kipa e. Kipa ume, Khuihi Industry ten gift hoitah neipeh u, chule memento eipeh u, Pu Paulinthang Khongsai and family chunga jong seijou lou kipa thu kahin phong uve. Chule achaina dinga ka seinom chu, ka film ho hi 25 a hung ki release ding ahin, phai langa um hen lang, Saikul langa um hen lang, Kangpokpi langa um hen lang, Lamka langa um hijongle, eimite jouse eingailu uva, film industry support jousen, hiche nilhah kho le premiere show nahung vetpeh diuvin jong kahin tem uve, director pa tunin hung thei hijongle, amaho khel a chu keiho kahung tou jeng u ahitai. Kipa umin, na phat u mantam tah na, gamla pi tah tah a konin ahung jong akihe in na, na chung cheh uva kipa thu kahin phong in, hitabang na phat loupi tah te ho, na boi ding jong ka tahsan in na, hijeng jongle Impact TV ten kahin call uva, hitabang platform lo dinga kahin kona nahung soh kei jeh uvin nachung cheh uva kipa thu Impact TV Kuki Channel team in na, kahin phong uve a. Keiho kakipah uve, nahon ka film promote nei bolpeh jeh un na. Kipa ume. Avel vel in sei jou lou kipa thu kahin phong uve. Tuni kho hin producer ho kiti jeng le, sponsor ho kiti jeng le, USP sir ahin, Sir Haopu, Fix Haopu ahin, chule director, filmmaker Frankie, amaho loi toh ga toukhom le vang nom dehset ding ahin na. Keiho atho maimai kahiuvin, hijeh chun ka film jong hi a screenplay jong hin seida jeng tauving katin. Ivet nikho leu ihet soh kei diu. Kipa ume. Mipite jouse, tutu a chun kihoulimna The Murder Day hiche promotion thu chungchang thua actor thum toh Tony Sangboi lamkainan kihoulimna hichan chun tuni a dingin ana ngah u hitiuvin. Aban kit talk show tengle mipite viewer ho jouse ibonchauvin kilem kit tau hite, kakipah e.